ари аицәажәара. Уажәы ателехәаԥшраҿы аума, аинтернет аҿоума, зехьынџьара ҳгәаанагара ҳҳәахьеит. Убри аҟынтә, иахьатәи абас аицәажәара, азҵаарақәа шәымазар, рҭак аҟаҵара ҳазхиоуп. Избан абас ҳзаҿагылаз? Избан раԥхьаӡа абас аӡбахә анырҳәа, апрезидент ианишьҭа апарламент ахь ари азакәан, ҳара ҳаидгыланы аштаб зыҟаҳҵаз? Убри азакәан рыдрымкыларц азыҳәан. Убри амзызс иамоу раԥхьа иргыланы ҳара ишеилаҳкаауа усоуп. Аԥсуаа амҳаџьыр аныҟала ашьҭахь, ушьҭа 30 шықәса ҵуеит, 140 шықәса ҵуеит, аҟазаареи аҟамзаареи ҳарҭагылоижьҭеи. Абри азҵаара ду, ҳара ушьҭа аԥсуаа ирылгеит зҳәоз ыҟан, Сталини Бериеи еиԥш иҟаз, аха ҿыц ҳаиҭаион, ҿыц ишьақәҳаргылон ҳа ҳреспублика, еиҭа ҿыц ҳаицеибашьуан, ԥхьаҟа иаҳгон ҳтәыла. Иахьа убри аиааира дуқәа иаагаз зегьы ашәарҭара иҭагылт ҳәа иҳаԥхьаӡо. Избан ҳәа азҵаара сышәҭозар, избанзар иахьа аԥсуаа Аԥсны хыԥхьаӡарала ҳаиҳауп. Хыԥхьаӡароуп иахьа шәара ишеилышәкаауа, ишыжәдыруа еиԥш, ауп аполитикагьы ҟазҵо, аекономикагьы ашьаҭа зку ахыԥхьаӡароуп. Убри ахыԥхьаӡара аҟны ҳара ҳаиҵахар, иаарго амилаҭ аекономика рнапахьы иааргар, уи ҳаԥхьаҟа аекономика знапы иаазго ауаҩы ҳаԥхьаҟа аполитикагьы инапахьы иааигоит. Уи уамак аамҭа аҭахӡам. Ҳара ҳгәанала, 10 шықәса, 20 шықәса рыҩныҵҟа аԥсуаа ҳалаӡҩар ҟалоит абри азакәан, абри ахлымӡаах. Убри аҟынтә ҳара досу араионқәа рҿы, досу адепутатцәа ахьалырхыз аҭыԥқәа рҿы ҳгәы иаанагоит, аицәажәара аҭахуп адепутатцәа иалышәхыз, араион аҿы иалышәхыз ирацәажәатәуп, иразҵаатәуп абри ргәаанагара иаҿагыло, иаҿамгыло. Избанзар, аиаша шәасҳәоит, сара еибашьҩык иаҳасабала сақәгәыӷӡомызт, 30 шықәса рышьҭахь еиҭа азҵаара цәырҵыз, аҟазаареи аҟамзаареи ҿыц ҳҭазгало азакәан ҳадаҳкылоит ҳәа, убри ахаангьы сақәгәыӷӡомызт. Аха лабҿаба иаҳбоит уи ашәарҭа дуқәа иаҳзаанаго ари азакәан аилкаара шрымам.